Helo a chroeso i ein cyngerdd bach ni, gyda fi, Jordan Price Williams o Gwmafan a Beth Celyn o Ddinbych. I ni wedi bod yn ysgrifennu a recordo chaneuon newydd ar gyfer Mis Hanes LGBTQ yng Nghymru. Yn y caneuon newydd yma, i ni wedi bod yn trio dathlu pobl LGBTQ sydd wedi bod yn ddylanwadol i'r cymuned LGBTQ yng Nghymru ac ym Mhrydain a dros y byd. Dechreuodd ein taith gerddorol yma yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, lle nathon ni ddechrau gyda ymchwilo yn yr archifau sydd ar-lein i ffindo pobl sydd wedi bod yn bwysig i hanes LGBTQ yng Nghymru. Felly, i ni wedi dewis 3 pherson ac 1 can arall i gyhoeddi i chi heddi. I ni wedi bod yn archwilo eu storis nhw, eu bywydau nhw, ac i ni wedi creu ymateb gerddorol i eu bywydau. Felly, i ni'n mynd i ddechrau gyda'n can cynta i chi, a bydd Beth yn esbonio mwy amdani hi i chi nawr. Mae'r gan gyntaf yma am 2 arbennig iawn, sef Sarah ac Eleanor, neu The Ladies of Llangollen fel oedden nhw'n cael eu hadnabod yn rhyngwladol yn y 19th ganrif. Mi oedd y 2 yma yn enwog am iddyn nhw fyw fe'i gilydd a hefyd am iddyn nhw wisgo dillad dynion. 2 beth anghyffredin iawn yn y cyfnod. Mi roedd nifer yn meddwl eu bod nhw'n odd, ambell un wedi ysgrifennu amdano nhw fel crazy old sailors efo gwallt gwyllt, ond i nifer o ferched y cyfnod, mi roedden nhw'n ysbrydoliaeth. Yn ysbrydoliaeth bod 2 ddynes yn medru byw fe'i gilydd, ac yn ysbrydoliaeth bod 2 ddynes yn medru herio'r drefn a meiddio gwisgo dillad dynion a byw bywyd bodlon. Dyma'i hanes a gobeithio nawch chi fwynhau. A glywsoch am ryfeddol 2 bu'n rhodio drwy y fro. Heibio bwlch yr wyrnant a danfanydd llant y silio. Y 2 yn byw eu hunain a'r 2 mewn dillad dyn. A gredwch fod fath wy a'i cariad fel y cyn, ac eu bod yng Nghymru fwy na'i teulu'n werddon draw. Fe gerfiant fywyd hyfryd tryw wrth gerdded law yn llaw. Fe geisiant ddianc 2 waith rhag rhwystrau dilyn pell, rhag disgwyliadau'r talwydd, rhag padryn fyd mewn cell. Ond ar ôl aflwydd eildro, y trydydd daeth a'i pryd, fe lwyddodd 2 ryfeddol i ddianc rhag ei dedfryd, cyrhaeddant Aberdau gleddau'r ôl dewrio dros y dŵr, i ddeuddio troedio'r tirwedd maith heb ddilyn camau gŵr. Ymynwes fwyn Llangollen, fe naddent gartref clwyd, i brofi entyrch bugail, i guddio rhag y byd, i braidd oedd ei celfoddyd yn eiriau lliwiau llon, i'w gwarchod rhag y blegyddiad.
braidd a ddrathent gyda i Sion, ond gan iddynt fyny byw yn driw gwyth ar moc. Dros amser trodd y dirmig yn ambell chwilfrydig gnoc. Daeth pawb o bell ac agos i hyd Llangollen Fedd, where the Rosalind and Celia of real life were living true their tale. Daeth Wordsworth Scott a Gladstone, the lover of Byron Lamb, a Gladstone Lockhart Southey, fe hydwyd oll gan ei fflam, fe dafodd yn wir ei henwogrwydd wrth wledig cam ei rhyw. They lived indeed delicious days wrth gydio yn y lle. Ac melltithion ryw rai am fywyd damned safest, roedd ei rhyfedd o dain amlwg yn llagad ei fanatics. Ac oedd ambell bo'n dod rôl ambell sylw sen, fe gawsen tran ei gwely am hanner canrif prin, a ffroddant yn wir i'w bod dynes a saim y cariad brin, nad oes angen coron am dy ben i brofi bywyd Bardd, newyddiadurwr a chyhoeddwr oedd Edward Prosser Rhys. Enillodd Edward y goron yn y Eisteddfod Cenedlaethol ym Montepool ym 1924 gyda'i gerdd Atgof. Yn y gerdd mae fe'n siarad yn blan am gariad ac yn enwedig am gariad rhwng dynion. Doedd lot o bobl ddim yn hapus o amgylch Edward ac ei gerdd at y pryd. Y ffordd oedd yn siarad am gariad rhwng ddynion, oedd hwnna'n lot mwy nag oedd gymaint o bobl yn barod i'w dderbyn. Yn y gan hon, i ni wedi defnyddio ei eiriau ei hun yn cynnwys y pechadur ac wrth gwrs atgof. Calon y byd yn curo cerdd. Calon y byd yn curo cerdd. Calon y byd yn curo cerdd. A'r cyfan nawr yn atgof. Curo, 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 curo. Cura, cura,
Eistedd am drio hon am wrth y tân. A thrynder tachwedd ar hyd Maes a stryd. Eistedd am wedi blino ar lyfrau'n lan. A sgwrs am ddyn I hadau cnawd a bryd. Son I asam am y pethau ffwl na hwyr. Ond llangia gaffael yn fynd liw na gwrys. Y pethau a gerdd ar lanw ei gwad fi'n hwy. A ffordd fi heb borth bwys. A'i tynnu'n Ymhen y sgwrs a ddifau sy'n air. Y pechau sy'n tan drais cywrein roedd pwy. Gofynnau sabech a santoi a thrwf. Y ddau a brolio ei ymatadwy. Nid o'i ffyr a dan a drwg I gyd. Mae blast y brif a'i wrtaith arna'n drwm. Efallai na bydd ddoeth fy nghair pob bryd. Ac y cryfangaf wrth gyrfarnau llym. Ni chlywi fydd ar oglau gwair yr haf. Heb gofio llygru'r cyfeillgarwch ci. Na sawr y gwymon na ddaw methiant claf. Y carian haffor eto'th grof yn hi. Cynorth y tan yn un o Gwelais, gwelais, gwelais nad oedd, gwelais nad oedd bechadir, ond mae fi. Y cynorth y tan yn un o dri, gwelais nad oedd bechadir. Mae'r gân nesaf yma yn deyrnged I Jan Morris. Roedd hi'n berson arbennig iawn. Nid yn unig iddi newid tirwedd lenyddiaeth drefeilio, nid yn unig yma yng Nghymru, ond ar draws y byd. Ond mi nath hi hefyd newid tirwedd be ma'n olygu I fod yn fod dynol, am bwysicach oll, be ma'n olygu I fod yn ddynes. O'r hyn dwi'n I ddarllen ac yn I weld o gyfweliadau Jan, doedd hi ddim yn hoff iawn o gael ei galw'n travel writer. Felly mae'r gân yma yn dychmygu Jan fel mapiwr geiriau, yn mapio y mannau anweledig a'r lleisiau diflanedig. Llygedyn o obaith oedd ond y ddofnder yn anylder. Datwyd clamad oedd dy gryfder ac wrth herio
Nes di ond fer breuddwyd i o'n byd bler. Ma' piwr geiriau. Ma' piwr geiriau. Ma' piwr geiriau. Yn dewis gweld. Ond rhoi llais i'r morau anweledig. A lle eisiau diflanedig. O, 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 heriaist wirionedd rhwng plyg a phapur a'r holl grychau'n flygu. Gwelast o haena o'r dyno i natur gan yn hatgoffa'n byw. Nad oes mesur i ddreuddwyd i o'n byd bler. Ma' piwr geiriau. Ma' piwr geiriau. Ma' piwr geiriau. Yn dewis gweld. A rhoi llais i'r mynau anweledig. A lle eisiau diflanedig. O, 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 Yn ystod y 80au, roedd y cymuned LGBTQ yng ngafal epidemig. Roedd dynion ifanc hoyw yn marw yn eu canoedd, a doedd na ddim iachad. Dwi'n siŵr iawn bod cymaint ohonych chi wedi gweld y rhaglen teledu It's a Sin gan Russell T Davies. Wnaethon ni greu y gan hon mewn ymateb i rhywbeth wnaethon ni weld ar y rhaglen, sef dynion ifanc yn marw ac yn dweud wrth ei rhieni, dwi'n sori mod i'n hoyw, neu dwi'n sori mod gen i AIDS, dwi'n sori mod i'n marw. Y gan hon yw ein teyrnged fach iawn i'r dynion ifanc a wnaeth golli eu bywydau yn ystod yr epidemig AIDS yn yr 80au. Ar ôl gwisgo'r geiriau'n greithiau byw, dilyn gref a herion dy ryw, doedd neb yn disgwyl. Y cor gwasgaredig anol sori mam.
Wedi rhyddid a rhamant a rodio rhydd am signor o lliwiau a dios pob celwydd doedd neb yn disgwyl y cor gwasgaredig gan o sori mam. Paid dweud sori mam, paid dweud sori mam. Does dim cwilydd mewn cymryd cam, mewn cerdded un drwyd o flan y llall. Mewn credu, gwir gredu, gwir gredu, gwir gredu, gwir fyw. Bywyd arall, bywyd tryw. Yng nghanol deniadau Llundain Lwyd yn y dawnsio y joio y chwerthin a'r nwyd doedd neb yn disgwyl y cor gwasgaredig gan o sori mam. Roedd America bell am bwysau sy'n bod a fiachyd anwyladwy yn llaf dynion a doedd neb yn disgwyl y cor gwasgaredig gan o sori mam. Paid dweud sori mam, paid dweud sori mam. Does dim cwilydd mewn cymryd cam, mewn cerdded un drwyd o flan y llall. Mewn credu, gwir gredu, gwir gredu, gwir gredu, gwir fyw. Bywyd arall, bywyd tryw. Ac mewn ysbytai llwm ar draws yr ynys, roedd braw a brynu yn neud tywys a doedd neb yn disgwyl y cor gwasgaredig gan o sori mam. Mewn sawl gweliwr, mewn sawl stafell lom, datgelwyd cymaint mewn sawl sgwrs drom, a doedd neb yn disgwyl y cor gwasgaredig gan o sori mam. Paid dweud sori mam, paid dweud sori mam. Does dim cwilydd mewn cymryd cam, mewn cerdded un drwyd o flan y llall. Mewn credu, gwir gredu, gwir gredu, gwir gredu, gwir fyw. Bywyd arall, bywyd tryw. Bywyd arall, bywyd tryw. Bywyd arall.